Saluton! Uh, mi estas Michel Vrazitulis, ca mi nun tempe activas en TEIO, ce la commissiono pri exterra rilatoi, quini anco folli nomas CER-commissiono, per quiel malongigo. Uh, ca in la CER-commissiono, uh, plurai activulois orgaz pri la rilatoi inter TEIO ca aliai, principi neesperantai, organisoi ca instituzioi. Tum la iardechoi, TEIO tiel successis inter alie esti representata ce unui gintai nazioi ca UNESCO, au ricevi subvenzio in por diversa i proiecto per de Europa Unio kai Consilio de Europa au et membrigi en internazia i junular associa retoi. reto kai juste unu ti reto da organizo estas uh, United for Intercultural Action kai juste pritiu kai la rolo de teo ng mi volas paroli hodiau la ker Commissiono ciam am serchas nova in entusiasma in activulo kai okay, do uh, tio estas pli pli um la contexto che anche vi povas activiti se vi volas eh, rappresentita io in eh, ali ai eh, cotopo ehm um, se deve per eh, pli interage come in sition eh, charviam e blare marchi della della nomo de tu organizo in cui te io anche inter ali activa sti organizo united ehm um, che gi relatas e lanca al ali ai sociai temoi eh, egalezza e lucto io ni ehm um, kai ofte on ispertas tion anka en esperantujo ke um, multa homo uh, ne zorgas nur pri lingvai raito pri esperanto sed anka havas forta en opinio en pri alia temo e kiu um, koncernas la mondon um, kai uh, do jeneble kelkai uh, diskutigai uh, demando por vici tie um, Kai mi joyo se simple se vi hava sion por diri le atel tio simpre venu sur la scenaion sur iun el tio i blue eye laut paroliloi porque anca ciu po vo ascultivin ehm um, kai esto la demando estus uh, chu vi mem ehm um, activa sanca en iu ne esperanta i movado i chu socia e chu politica e po esti io ehm um, rilate al socia e temo i kio esas io kio plega multe gla, gravas por vi chu vi estas ehm um, porta subtenanto de de feminismo de ecologia iustezo de eh, contra o racismo, de contra o fascismo e movado i a o ech pri i eh, eh, al eh, classo kai economia iustezo do estas multa itemo e pri kiu oni ofte spertas ke esperantisto i eh, anka o ehm um, do yes eh, <laughs> se iu volas eh, volas paroli pri tio au venu simple sur la scenejon sur iun el tiu eh, blue eye opa eh uh, caheloi au ala uh, alla microfono ehm um, simple le levo la mano ca mi simple dirus eh, uh, qu qu venu antauen se u discute pritio ehm um, ah, yes, a yes la lasta de mando qu anca po vosesti pli interesa por esperantisto e chu vi pensas ke al tiu i granda e socia i temo i eh, uh, pri qu i oni ofte um, parola ska pri qu i eh uh, kia maniere anca la tema de lingvo eh, rilatas al ili, tio anca estus eh, al donna afero, qui uneble, eble um, niciel esperantisto e esperanto parolanto e povasion pli bone pri lumi. Um, sed, uh, yes, almeno a mia flanca mi povas diri che anca o oh, eh, exter esperantuio mi estas eh, iom activa eh, specifici tie in Germanio en eh, la eh, junulara organizo de la maldextra partio, Ehm um, kaj de tio de tiu organiza fono mi anca eh, prenesium da inspirigio cae, cae consigo pri multe da temoi rilate precipe al, cio mi just preparolis, economia justezzo, cae tiu eh, gravae tut mondai novae movadoi ciel eh, ventredoi por estontezzo, cot opo ciu i sorgas pri climata justezzo. Um, sed anca compreneble eh, feminismai, eh, demandoi, eh, um, cae aliae, to... Um, yes, tio estas mia mia sperto kaj mi unu fakte plimulte activis en en tia politika junulara konteksto. Ehm um, kaj poste ankaŭ iam pripensis kiel fakte Esperanto eh uh, juste pro demando ekie lingvaj rajto ipo rilati al al tia temo. Ehm um, sed bone sen neniu ehm um, eh uh, lasta ŝanco eble se vi volas uh, iom al doni vi ajn in propra inspertojn aŭ opinioj aŭ hazarda inpenso en simple ne hesitu eh, uh, levi vian manon au recte iri eh, uh, alla microfono, sed se ne mi, mi simple uh, prelego si umete ca vi osculto sti onca vesta stuta in orda. Um, do, eh, uh, shaina salmi che ne niu uh, manon, do, um, eble ni povas anca ora veni al tiu ci temo i poste, sed eh, uh, por non mi simple parolos pri la cefa temo de tiu prelego. Do, nur tiu estu iom inspira cadro eh, ene de kiu ciu ci iom ci um said yes do uh, la <laughs> la ideo io messas che kill me kill me anche just men sees uh, compreneble esperanto ca la esperantista movado ne exista sa niu vacuo sa gi estas forte rilata anca um, juste prosia rilato al lingvo, cun lingvae raetoi, ehm um, kai lingvai raito is oni pensa se example pri discriminaziata e gruppo e chi la Roma o in Europa forte rilata sanco alla lia e tipo de discriminazio antiziganismo rasismo exemple. ehm um, kai multe de tiu temoi, e kai anca la discriminazio principe contra exemple, virino e en quel kai jam discriminaziata e gruppo e eh, uh, tio estas um, do multe de tia e Uh, pop strukturo e combinijas uh, kai intersekcijas io sense kai pro tio mi pensas ke esta sege legitime anko pensi quasi uh, la agadon por esperanto en tia pli vasta kontekso se tio estas nur iu komenca penso kai nun se ne iu volas al doni kontraŭ ajn aŭ por en opinio en pri uh, mi simple fluiros kun la kun la prelego ehm um, kai ŝajnas al micene, do uh, yes um, do pri United <laughs> pri la e eh, concreta ia um, do United ehm um, aula longa nomo facta es as United uh, for intercultural action United por intercultura agado um, estas tut Europa uh, eh, reto de organizo i havas tiun ehm um, bazan komunan ligon eh, ke uh, li, eh, estas agadas kontraŭ al nazismo uh, eh, rasismo kaj Ehm um, Jesus von Dita in la Naudeca Jaro do principe in Milnau Milnau Naudec eh, du. Ehm um, mi pensas ehm um, fare de iu i parto prenanto de iu seminario pri ehm um, contra il razzismo io in Strasburgo uh, set la historia cadro che am tio casi se si sanca o ehm um, comenze della Naudeca Jaro ci tiene Europa che principe fakte in Germanio, Ehm um, occasis la play uh, granda ondo de contra uh, uh, migranta uh, violento qui non ia ma invidis post la post la duamont milito do esti sti pogromo e exemple in orienta germanio in uh, rostock lichtenhagen qui i uh, no fascisti uh, bruligis i uh, in uh, lo, logigeo in por uh, por uh, personoi ca do esti tiu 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 atmosfero tiu tiama um, quasi sento che che ti hai eh, contra homezai forte iom eh, fortigias che che ti ui parto prendinto ed seminario de che esso spone eh, havi un informan kai comunican reton che u pova ligi divers landa in activulo in kai qui uh, agada sur loque ca ne havas iun grandan infrastructuron por esti um, activai in pli granda nivello, dat uh, io es la basa idea de United, que quasi oggi funccio ciel eblo por interchangi um, informoin ca por comunici interactivulo in multa e multa diversa landoi en Europa. Um, ca uh, do hodiao iam membras uh, pli ol Quincent uh, Sesdek Grupoi kai Asocioi el Quartek ok, diversa ilando en tiu organizareto United. Ehm um, uno astello, esa stello eh kai tiu yare um, United esa tiu esa uno la play grava yagado iu sense et GI3 chefai uh, campanioi da kai la ideo esa ske do tiu campanioi iras por unu semaino du semaino i monato eh kai uh, cia, e, havas iu specifan temon do exemple uh, estas unus esa campanio facte io mette jus pacinta do iam esas du monato in forset jus pacinta ni diru ehm um, qui estas eh, uh, oca qui ocasas ehm um, ocase della uh, du decade junio qui estas uh, internazia uh, tago eh, uh, fazo per solidarezzo con rifugiinto e pri rifugiinto e ehm um, cadotiu campagno e senza tema pri, pri la temo e qui problema in havas rifugiinto e pro politico cotopo Um, poste existas uh, tiu campagno de la Nava de Novembro en autuno ehm um, kiu estas uh, do la 9 de Novembro estas anka la internacia tago kontra la fascismo kaj antisemitismo ehm kaj la okazo estas ke juste dum la 9 de Novembro 1930 eh ok eh estis tiu uh, fifama eh kristal nocto en sitile do kiam eh, uh, la nazio e citi en germanio comensis eh, uh, amasse pogromi eh, uh, contra iudo e citi e kai eh, uh, murdigi ilin kai bruligi eh, uh, in vendeio in cotopo do tio estas la um, quasi la historia uh, ocaso, ni diru ki al tio tago estas juste tio um, memoriga eh, tago ehm um, kai same anka existas um, alia campagna uh, generale contro il razzismo uh, esso stiu della uh, de marto che io anche questa società esso la, la internazia tago contro il razzismo ehm um, ca giusto do tio i tre campagna grava constru blocco nei diru della gado de united ehm um, ca che un gifara se senza esso che gi ehm um, annonza sprili ca uh, distonas var materiale in per la campagna e ca instigas uh, giusto in uh, tiom tiom da activuloi en tuta Europa, quasi pri pensi kiel ili povas contribui alla campagna che poste listigas ciu in eh, activajo in kiu iocasis giuste cadre de de iu specifica campagna en iu mapo exemple au au iom pri parola sin en la sociae reto i dogi quasi estas kunordi kunordiganto kai instiganto pri agado kiu rilatas giuste al tiu tri temoi en ciu unuo patia campagna ehm Cud jis nun estas iui uh, demandoi pritio? Uh, simple levu la manon en uh, Gather Town. Uh, Alikaze mi simple iros ala secvalum bildo. Uh, Sainas almike ne. Uh, do, ien. La alia grava agado quium un United faras estas um, organisi uh, cestain conferensoin, almeno <laughs> se ni ne havas uh, ium specialain pandemiae tempoi, tio estas regula afero ki oni li uh, um, realigas ehm um, kai tipe okazas uh, duce estai eventoi uh, ciu jare uh, do ci exempla vi vas vidi uh, foton de u chesta conferenzo ki okazis uh, en uh, 2000 de knau en albanio kun la iom slogano uh, power of existence turn it on bridge cooperate overcome ehm um, kai la idea anche a te è stas interessantigi con ti uh, attivulo e il diversa ilando e il diversa organiza fonoi pri u specifica i temo e che rilata su sta la celo de united ehm um, kai uh, yes vi pova sanca o se vira vi sur la red pagion de tejo vi trovo ti anca o io un in rapporto in detejo attivulo e eh, partoprenis uh, en, en ti ai conferenzo e esempio ci ti ehm um, e ble <laughs> povas diri al mi ĉu ĉu eh, eh, ri rekonas iun vizaĝon ĉi tie sur tiuj ĉi bildoj mi jam iom eh, iom indikis ĝin per la muso sed ĉu eh, iu eble vidas iun konatan esperantuje konatan vizaĝon ĉi tie ne estas tro malfacile simple ne hezitu kaj venu al la mikrofono Sed um, eble vi ankaŭ ĉiuj estas aŭskultemaj kaj ne volas paroli tio ankaŭ estas bona uh, do estas ĝuste <laughs> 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 ah, Äh, Valentin, schon wieder Sion. Yes. Äh, uh, wie der muss, wenn ich su sur la, wie der muss, wenn ich sur la, um, ah. uh, bluan, äh, uh, laut yes. Okay. yes. exacte. Yes, exakt. Yes, la misterie homo estas clara. La misteria homo estas clara, giuste ci tie. Yes, nuna <laughs> estrarano de teio, cae comisito, pasinda pri multai aferoi. Ehm, um, Vi certe, multa el vi certe conas, eh, conas sin, almeno vide ehm um, ca si anca estas ehm um, tre involvita fakte au estis en la pasintezo almeno tre involvita pri la uh, agado de Tejo en United to CT po vas vidishin quasi au okay, kiel iel kunor diganton administranton de TUC conferenzo ehm um, ca iesto uh, mi anca jus mencietis che pro la pandemio tiu cesta i conferenzo nun tempe, nun tempe ne ocasas, sed um, espereble bad venos. Um, to so, en uh, la pasinta yaro la nova pandemia yaro uh, an statau okazis nur unu io malgranda reductita um, conferenzo en virtuala contexto comprensible ehm um, qui havis ancora la temon uh, iom pri kiel kiel uh, uh, urbo municipoi uh, kai specifela junularo ancora uh, alfrontas la eh, uh, coronavirus en pandemio en kaiu i socia e devas esti eh, uh, adresita e rilate al tio ehm um, yes uh, eh fakte tiun konferencon valentan kaj mi partoprenis et ni amba estis uh, iom eh, um, malspertaj ankora sed estis vere eh, uh, interesa vidi uh, quasi kvazo diversa in labor grupo in diskutrondo in prelego in kontinuum da eh, uh, divers fonaj aktivuloj Eh, uh, do es is vere valora interessante, es si es si um nella sama kiel kiel alia ia activulo expertis cinjum cum la cesta i conferenzo, es et eh, tio estas iu spezza an statavajo. Ehm, um, pri la struttura de United Anka estas grave compreni do mi just men si sti un grave in constru blocco in esas tiu campanioi, kai esas tiu conferenzoi. Ehm, um, kai eh United esas pli reto ol organizo, eh, uh, tiui, um, do gine havas tre fixan strukturon rilate al kiu organizas eh, uh, kion, eh, uh, ne estas komitato, komisionoi, kai, kai centaliai uh, uh, sed um, la plei gravai gruppoi kui faras ion estas um, rilate al campanio, estas la tiel nomatai um, uh, campaign preparatory groups, o la campanio preparai gruppoi, um, kai ili ciu foie, kiam venas la momento por plani campanion estas ehm um, kun metita de nove do oni devas kandidatigi kaj aina homo kiu ie sal uh, al uh, membra organizo de United Theory povas kandidatigi por kun organizi uh, konferencon do tiu sense ĝi estas iom uh, uh transparenta kai kai ne diru ehm um, facila alirebla eh, contexto che vi può vastui quasi al eh, uh, se vi vola savi la sperton kun organizit ian eh, uh, campanion ehm um, ca simile esta sport conferenzo do exista sti til international preparatory groups do la internaziai i prepara i gruppo e qui giusto ju sorgas per la io um, pli complica ver scheine ehm um, de tia cesta i au la sta temperata i conferenzoi ehm um, do tu es quasi la du uh, spezoi de activula i gruppo qui exista sa organiza i gruppo in diru ehm um, crome, eh, united anco havas du officejoin uh, eh, uno in amsterdamo kai uno in budapesto qui è esta squaso io mette la base la site io della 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 bretto per io cun se generale che mi diris la struttura porgia grandezzo essa sufficiente formale proprio essa is, e bona consci che ci facta nessa tiom organizo mem sed kiel mi diris pli reto kiu simple kun ordigas inter multa e multa organizo e organizeto e kai i ehm um, do tio pri eh, united ehm um, kai es uno ne premencinda si projekto ancora crom tiu i campagno e conferenzo ehm estas um, kai est um, iam legis pri gh so jes sufice grande publica perceptata et sergine Um, ehm che amas ligita anche con la penso che estas the united ehm um, estas la projekto quo nomidas la listo de mortoi de rifugintoi um, ehm quo estas um, projekto quo un united activuloi commencis en 1993, do just ankaŭ dum tempo quam simila hodiaŭ ehm um, ci tien europa multailandoi pli ehm um, malfaciligis migradon kai altigis barilo in por homo qui pro chialo ide milito au au um, economia malbon farto uh, volas veni al alia landoi ehm um, kai juste tiam comencis en tiu etoso de la nau deca iaroi kiel mia en la comenzo es simila etoso iom kiel oni havis discuto en citia en europa kai mi pensa sanko en alia en la mondo en la lasta kelka iaroi ehm kai anka la sama e fat alla che homo in nepovis ehm um, secure eh uh, peti asilon kai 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 migri ko topo ehm um, ka giusto pro tio specifica anka ti in europa ehm um, multai homo e qui voyagas au prova translocigi al europa ehm um, mortas sur voglia exemple au eh, char ilineritse vas bonan subtenon en la eh, ricevanta ilandoi ehm um, kai juste tiun dauran occasion ki un oni foje simple ne havas en la publica conscio ke ki granda tragico kai problema tio estas ehm um, juste tion united volas prilumi lumi per de tiu uh, la listo de morto de rifugjinto do ili ehm um, tiam en 1993 kai jis hodiau ehm um, collectadas uh, pri ehm um, raportita ai morto casoi de de homo rifuginto e qui uh, qui uh, mortis sur voia al europa o in europa ehm um, kai ehm um, listiga si in entio, entio listo qui le ble play uh, in forme kai uh, yes ehm um, kai gis nun tiu progetto in tiu progetto ili ehm um, collectis la datumo in de pliol quar dec quar mil eh, raportita ai ti casoi ehm um, kai ili anche ociam do estas volontuloi la mia sio principe in tiu amsterdama officio qui usorgas per tiu progetto ehm um, se di lanca joyas pri, pri manoi do ehm um, exemple se vi estas iu parolanto de la araba de la greca de la turca kai eble trovas iu u novajo in qui non inet perceptas en eh, novajejo de alia e lingvoi pri homo i exemple ehm um, bedorinde mortis uh, en la mediterraneo ehm um, au simila tio estas uh, io io informo qui ehm um, qui anca o estas uh, relevanta por, por la listo ni diru ehm um, dove ci ampovas vi volas helpi ilin pritio, au havas iu giuste iu in tiaen bedaurinda in caso in por apporti um, simple scribu al ili uh, iet iuci adreso. Um, kai tiu listo esas, kiel mi diris, unu la proiectoi per kiu United esas suffice publice perceptata, do almeno la proiecto mem, uh, <laughs> do giestis um, plurfoie repressita tiu granda listo eh, uh, en iui um, convenoi au en iui artai contextoi ci tie ec in iu, um, convenio, in iu, contexto, cittie, iu pregeio oni eh, uh, metis gin iom por consigi. Um, ca compreneble tia agado ne, nia, ne, ne estas ciam sen contraua, do mi jam parolis che bedorinde ni havas tiuin eh, uh, iom contrau homezza in tendenzoin, eh, uh, anca ci tie in Europa, ca tiu ci bildo esas facte de, de tiu ci somero, uh, do iu uh, organizo de sub organizo membra organizo de United en um, Galizio, en Hispanio uh, metis tion, tion liston ien por quasi au exposizi gin um, anca quadre de tiu campanio ciuni havis la, de la uh, du deca de junio Uh, sed vedorinde trovis gin uh, tute uh, detruitan alientagon de iui homoi, kiui Shaine ne volas ke uh, homo i consigu pri pri ti ai uh, tragicajoi. Do essas essas chiam chiam agado ki u compreneble el vocas eh, contravoin set pro tio et pli grava mi pensas. Ehm um, do tio pri la morto listo, opa. Eh tio io es isla clarigo pri United Mem ka ki ki el gi funzias, ki on gi faras cotopo. Eh Um, sed nun ni venas anco alla cefa temo do teio en United, cio pri tio. Um, do esas tiel, che kil mi mencietis jam, uh, yam de pli ol dec jaroi, okay. <laughs> strangene niu exacte scias ecti ciam, sed de pli ol dec jaroi uh, teio membras en United, cai teio activuloi active provas representi sian asocion um, en tiu reto de organizoi cio United estas. Ehm kai dank al tiu plur jara eh, laborado de multa activulo e ci tie vinur vida se exemple tri dominessia stion pri la activulo qui comenzi stum la comenzo de la de <laughs> kai eh, jaro do ehm um, minur po paroli pri tiu pri qui mi recte sias sed ehm um, eh, vi po vas eh, vidi tie ci exemple eh, clara qui un viam vidi sen lanta wa bildo qui eh, fakte volon volonturis plen tempe en la Amsterdama officeio de United, inter alianca opri tiu morto esis dum longe comisito pri extera rilatoi de teio giuste al tiu reto. Um, li vi vidas citi anca uh, Paulina, anca con alta visaggio, Uh, qui uh, estas nun tempe officisto de teio pri subvenzi petado kai um, eble vi legis tion ancao en libera folio io eh, estas, uh, eh, estis ancao electita ehm um, alla estraro de foglie che è la forum unulare europa tutte ne speranta eh uh, oh, ne nur speranta contesto ehm um, kai anche per de tejo kai per de la spertigio della de agado anche in united che si ehm um, in italia membri sentiu i ehm um, conferenz con ordiga gruppo uh, foglie si um, facte nun havas la chance on rappresenti uh, tejon en en tiom pli alt nivela contexto che estas eh, tio forum ogni un lara europa ehm um, kai anche havas eh, uh, tuska constanze la mia nuna generala secretario almeno ancora por quel kai la nova electoi eh, ehm um, kiu anche eh, plurfoje the united kai vel che rapporto in pritio i cotopo ehm um, anche al tio long daura kai kai consista ehm um, eh, uh, laborado pri che quasi o teio è rappresentata che è rappresentata in United che è seriosa rappresentata in United eh, uh, ho dia la relato inter teio che uh, United che quel che il GI membro organizzo è stra amica e forte che è rispetta virus um, do TEO è sta pli o simple nur uno el tio equivalent membro organizzo è sta rispettata partnero uh, kiu kiu non iagnoskas en en tiureto ka tio anka kompreneble estas tre bone efikas al kvazo la konsciigo pri esperanto ka ka simila stranga temo i pri kiu oni normale ne uh, auskultus ehm um, do jen pritio. eh uh, poste yes uh, mi anka mencis jam che existas raportoj uh, anka de tiu ci aktivulinoj um, pri uh, pasintai conferenzoi de United uh, kie, kie ili partoprenis, kai do esas granda <laughs> um, ziaro, ni diru, de kiu oni povas profiti, anca se oni mempri pensas activigi pri tiai temoi, um, kai exemple en tiu rapporto, raporto, kiu un ege detala raporto, kiu un clara verkis uh, por uh, iu uh, conferenzo de United, kie si partoprenis, si ancao lasis al ni kelcaen consiloin um, kiel quasi o, estas play bone representi tejon kaj esperanton dum dum um, United Conference kaj tio ankaŭ komprenbe aplikebla sanko por aliaj kuntekstoj kiam oni reprezentas tejon en iu um, ekstera kunteksto volas iel netro altrudante eh, eble consigi konsigi pri eh, pri lagado de tejo kaj juste esperanto ankaŭ ehm do eh uh, citia vi povas legi mi simple legos vi anka povas mem legi sed eh uh, do uh, Clara scribas citia do consilio por representi te ion esperanto United Conference ehm um, la cotima programma de United Conference en havas multita okazo por presenti sian organizon kaj mem kontribui en listo de ideo kiu vi povas la plaĉe applici, kaj ŝi si scribas la duan vesperon kutimo okazas eta versio de internacia foiro kiu parto prenanto kaj povas aranĝi flukfolio en kaj materialo en de sia organizo sur tabloj por ke alia i rigardu kai kun porto estas grave comprendeble ci am havi ion por distoni porque homo ipo poste legi pri qui vi facte representas ehm um, mensite estas politica e cafe io qui estemo i temo in parto prenanto i mem inizi, iniziatas e blus proponi discutum pri lingua raitoi juste la temo per qui te io po va um, en enigisin en multa in discuto en anco en iom pli facula experta posizio ähm um, au simila inventante interessanti tollon la fine vespero un cotime e la sproponi per danzi do indas con bonan esperanto musica sur musiclo di lo au uso bo bastoneto ehm anche pri pensinda kai rilata al musico tu foi mi con tu la bambon dum lasta danza nocto parto prenato i chatis quan camerina successe s bambu mi ti om longe che l'esperanti sto comprenable eh dices pos du tri ripeti joy ne insisto to jam tre detala recepto che netro al trudisin con esperanto malo invento io per la internazia va spero che usaina anche estas o casajo che unili havas che united eventoi same che el cheni ehm Ciu kun portas donaceton por la tombolo, to kun iu un esperantajo. Probleneble ni donacis to cemizon, bla, bla. Do, esas multa ideoi, quasi, kiel, okay, anca o en tiu, tiu ne esas la cefa agado, compreneble, tiu esas, ofta mis compreno, se vi eh, representas teion en iu exera contexto, kiu ne esas esperanta, provu ne tro altrudi esperanton, kai, kai, cion, char homo i pensas, ke vi estas religiano au sectano au io sed um, ciam tiui etai detaloi, taloi che lo ni japo vas iom flanke consi gibri esperanto esta se gibri pensinda ilo mi che l'exemple ci tiui um, kai eh uh, yes iom pli da origas uh, eh, anka quasi oni povas iom postiom eh just sentiu conferenza e contesto e eh, eh ebligi iom pli Io ho posto mai in contatto con Alia e Actibulo e l'Alia e mi ha anche è un tede, ma se è un simile legge che ho scritto. Um, la Ciutaga interagga con Alia e Partoprenanto e certezza per via rappresentata da Tejo. La sì buona impressione Tejo che esperanto, è che non più facile almi o ad una Conferenza, Eh, vi trovidas cefe cun activuloi che volontuloi homoi qui el ui dedicas tempon ca energion al siai idealoi per iel plibonigi la mondon. Ili ne besonas esti convincitai. Ne hazarde United Conferenzoi similas al esperanto rencontigioi. Ili ai valoroi, ca imon pildo versaine tre similas alla viai, ili simple neniam odis pri esperanto. Se vi parolas pri gi ne timu esti tropa sia, ok, charanca <laughs> o ili esas pasiai pri sia activado ca reconostion en vi. Se vi parolas va lingue e galezzo discriminazione, tutto mondo comunicato, collaborato, cotopo, il li reconos comunain celoin. Se mi parolante pri teio, memorio che anche o a dia e vena volontula e organizo. Do ili conas tion mondon. Vi povas mensi che Teio organizas tiversen seminarioin ca trenadoin por junuloi pri temoi qui unibili conas, exemple genrae galezo ca offerta senpagan voiajun al partoprenantoi. Tion ili memne besonas, ca ili jam estes treocupita ca voiagemae, sed eble ili povas trastoniti un informon al conatuloi ca locae junuloi. Anca unidas mensi che Teio partoprenas la EOSO programon, estes tiu programo pri Europa volontulado, do povas sendi ca ricevi volontuloin fin fine men das la successa ocasigo de ioco tu mil de accept en Teio in africo, aurigi, kum laboron, kum to golando ca ela a ello co proyecto te yo ya esa monda ni echa vaslanda en sección en africo ca estre basta origi con la boron con activulo it to quien chio que escribas clara relata al tio che liom anco presenti teion mem ca che ongi faras ca che al di facto seriosa ca tut monda co do grava i punto per con si chiam vi venas en la situacion, representi teion ie en la extera granda ne esperanta mondo. Ehm um, do uh, mia rolo en tio estas es ke que mi eh uh, partoprenis tiun konferencon konferencon an antaŭ ne longe do antaŭ ne longe antaŭ jaro primal pli ehm um, do tio estas mia unua kontakto kun con tiu United Mondo iomete kai eh, cai, don un tempo mi estas en et tiu commissiono exterilato eh, la commissito qui io me pri pri tiu rilato al United comprenable esas io stranga tempo nun char tiu conferenzo qui normalo o tiu cesta conferenzo i juste ehm um, set tamen ehm um, anca, en cun la trebona eh, tre bona consiligio cun la aliai commissionanoi ehm um, uh, ni eh, povis eh, contribui almeno alla la lasta al due la lasta e tre um, ehm de United to estis eh, tiel che al tiu campagno eh, o casa della internazia tago contro il fascismo ehm um, eh, ne quasi gesti un uh, prelegon uh, iom pri uh, quasi c'è stato anche relata al antisemitismo o specifica discriminazione contro contro i judoi dum la holocausto kai okay, poste ehm um, kai temis iom pretio kai ankao rilatis al eh, esperanto kai la familio Zamenhof cha juste er es es interesse pri lumi la temon ehm per de tiu eh, contexto che er facta qua Zamenhof mem es is judo kai spertis tiu diskriminacion kai tiu motivigis lin inter alia post krei Esperanton. ehm um, do tiu es evento kiu ni um, okazigis kiu es is du lingva angle kai esperanto esperante kai kiu ankao united kun dividi sensia i sociareto kai do la ideo es is ankao ke homo qui nessus esperantai povas tamen spekti tiain eh, esperantan havoin uh, kai kai eble interesigi anka pri la movado pri nia movado poste ehm um, kai esistiel ke in... en de tiu ciaro ehm um, estis eh, la eh, kiu mencis eh, tiu kampanjo eh, kontra rasismo eh, kiu nomo estas European Action Week against eh, Racism do Europa agada semajno kontra rasismo ehm um, kai tie eh, Nicky el teio, eh, publicigis al vocon eh, por filmeto do che homo eh, i ehm volas paroli pritio che vi havas i in esperto in che au recte trafas ilin au eh, ne trafas ilin recte persones et eh, um, si as pri esperto de alia i homo esas proxima ai al ali um, uh, eh, relate al rasismo al rasisma discriminazio che eh, ili uh, eh, sendu sia in eh, sian contribuoin porque ni povo audigi uh, ilian vocioin eh, ca uh, iom consigi anca opritiu tre grava temo anca tre grava en, en iam eh, mi pensas um, porque, um, yes, existu iom Davide plezzo ca consigo um, ca anca tiu estis uh, ag agadero cium um, eh uh, United Relatis Charlie Kun uh, Alvokis pornia por, por tiu filmeto che eh, che il vivida sciti rapporto de de united che eh, u casi poste do mi anche questa listigita ti che che ni contribui sal tiu campagno eh, do tiu sas chiam bona havi tiu vida bledson homoi che homo anche exteres esperanto io exterteio po vidi che ai este io fara sion esperanto che aha ok tio existas che ili esas i el bona e mo io sai che li anche os orgas prisimila temo ni mi pensas che tio estas bona efiko krom krom efiko mi pensas la plej grava efiko kompreneble estas sigi pri tio itemo ĉar pro tio oni ja agadas ne ehm um, sed jes ehm um, do vi vidis la titolon io misteran de de tio ĉi programero ŝanco kaj defio ehm um, mia ideo estas simple uh, iom eble el mia malonga impreso eh, pri tio ĉi temo eh, uh, quasi listigi kio estas la plej grava ŝanco kaj atingo uh, en detiu agado de tejo en united um, kaj uh, kio jam la defio kiu ni devas uh, al fronti rilate al tio Eh, do mi comenzas per la chansoi, per la positiva de Feroi, che la pli fortigado, qui uiamo casis, che es per esempio anche autorigios, um, de la rilato de Tejo al United anca pli prestigiga Stejon ca evidente cromefica anca o Esperanton eh, char homo i kiel jam mensiite simple vidas activulo el aliai organizo e kiu ne rilatas al, al ni eh, vidas ke kiel lingvae raito gravas kiel Esperanto estas eh, rilatas al tio ca estas propono pri pri tiai lingvae malgustezoi Eh, kiu ancora actualas, ca nestas iel <laughs> sur la eh, libro pretaro de la pasintezo. Ehm um, crome uh, grava ia tingo ia sa contatto uh, i cun cun ne speranta activuloi, exemple uno officiestro de United ehm um, uh, venis al uh, Ioko uh, 2000 in Slovakio por prelegiti. Ehm um, ka kiu anca comprene ble occasi sa la bona rilato e kiu existis iam tiam inter uh, tejo activuloi kai eh, tiai activuloi au et parte profesiae eh, eh, officistoi eh, che United. Um, con, ancao estas eh, grave consti che United mem, quancam gi estas nur eh, uh, reto, ca ne per si mem organizo, gi ja agas kiel organizo en kelkai pli alt nivelai contextoi. Mi ne povas distigi ili nun, sed estas kelkai contextoi, eh, forumoi, kotopo, kie United mem sendas delegitoin che lui rappresenta Gin ehm um, che anche tu estas ehm eh interessa ferro c'era anche ti ehm um, per io se li havas multain in contatto in en la United Reto po vas candidatigi eh, po rappresenti United eh, uh, in e ti ai contesto ehm um, kai ti ai al nivel ai contesto comprenable havas ancora oprida prida e fico iam eh, uh, privi de cotopo ehm um, Anca o eh, estas interesa qui el mencita comence tiu eh, de temo qui el lingvai raitoi, qui estas quasi la afero qui ni, qui el teio metas ur nian standardon, cia ni apogas esperanton, ca tiel anca o lingvan justetson koto po, ca existas tiu longa do documento pri niai lingvai, lingvo politicae pozizioi, do almeno pri tiu teio havas iu in tre elaboritan koncepton. Um, ca e tiu interligigio pri qui mi parolis comence, ca lingvai raitoi ne existas in iu vacuo, ca enco esperanto ne eh, sed ciam ligija salalia i formo de discriminazio chu sexisma chu rasisma chu um, chu alia ehm um, ca etia mi pensas ke tio legitimas squasa la rolon de teio ti e kiel tio aldona faculo ki o priluma sti un lingvan flankon de multipli vasta i problemoi ehm um, ca i compreneble anca um, por homo e kiu interesigas activigi en um, in la ker komisiono eh uh, organizai uh, fono contexto che United che ho essas anche io ne formala io rapide comprenebla kai che netium granda che l'esempio minestias UNESCO o io io tia um, almeno mi magas sentiel ehm um, estas eh, bona chance per eh, individua propria spertigio che l'artigio uh, eh, pregado in tia volontulai organizoi ehm um, anche per io privastigi sian horizonton che ne quasi nur activi ene de en, en esperantuio set ancao alia ki oni havas et la chanson reprezenti esperanto um, ion ehm kaj eh uh, do tio es la chanson ilo mi ehm um, la defio ali flanke ehm um, estas kompreneble tiu classica temo uh, unue ke la osia statuto tejo estas ia sense neutrala. Totiu difino de neutraleco multe estis discutita kai shangita anca en la pacientezza, sed Um, la nuna situatio estes che pri politicae temoi, quia in tio signifas, quia ne relatas a lingvo, gi estes neutrala, sed ja ecte um, dumit dectu active contravas ancao lausia statuto ainan discriminacion relate al um, raso, sexo, gendro, gendra orientigio, um, nazietzo, cotopo, religio. Um, do, iu senses, almeno se oni, eh, prenas la statuton kai tiu ideon de teio tre seriose eh, tiu cunagado in United projektoi, kiu ofte almeno havas tiun aeron, ke li estas iom pli politicae ol nur tia basa contravo de discriminatio, eh, teorio ni devus pravigiti on anco pere de, au giuste da lingua politica flanco au che il director rilata sa liu contravato di dis discriminazio che almeno pri la grava e temo de united jazz sa la caso do anco teio contravas racismon ca united sa chef anco contra racismo organizo do pretio estas en en esos conflictos set eh, tamen en la multa e quincent organizo que membros en united ja esas han cau iu que estas pli recte politike mai ga havas recta in politika en agendo in kai tiam compreneble kiel te yo oni, oni devas tiam atenti che oni ehm um, ne just tro mal neutrala sed uh, yes tio esas tiam iu balancijo ke iu uh, ofte, ofte estis uh, presenta in en, en teio agado ehm um, anche o comprenable defio estas ke organizai contacto e ciem bezonas flegadon kai refreshigon do et se estis tempo o estas tempo ki am estas tre forta rilato inter teio activulo e kai exemple united activulo po vas esti ke en la venonta jaro activulo simple <laughs> ne estas ciem activulo e eble havas alian plano in por sia vivo o eble activas en alia organizoi do estas bone kvaza o zorgi pri tiu ehm um, continuetso che anche bona i iam construita in per poste. Ehm um, kai exemplo qui mi exemple eh uh, uh, vidis en la fresche passinta tempo uh, estas che anca qui anca esse si la schuldita pandemia o facte che ehm um, Paulina kai Clara habis tiun bonan ideon eh uh, inviti eh uh, un activulon con qui li rencontis in conferenzo qui esas kai roma kai glata activulo um, do havas multa in interesa in sperto in anco por uh, uh, por sia agado ehm um, ili volis uh, il, li havis bonan kontakton kun li kaj volis partoprenigi linen li nen io ko poste io ko ne okazis ceste kaj okazis rete kaj ehm um, mi, <laughs> provis uh, rekontakti tiu, uh, tiun aktivulon ŝajne li eĉ ne plu aktivis en tiu organizo eh uh, do ti a feroi essa comprenable io io c'ha grena i precioni deve sorgi che che ti hai contatto e deve essere mantenata e che essa sbone qua do sorgi per tio e eh, anche interactivuloi ehm um, che comprenable la in una situazio pro la pandemia anche ne facci liga stion do la facto che non tempo ti regula united conference oi c'è sta in o casa se non ne ha vas norti in virtuale in contesto in anche fa mal facci liga si um necessan sozio madon kun activuloi en alia el alia contexto e por um, por facte e contacti kai kai uh, in un bon andrilato in cui obligas um, da ripovan cun laborado ni diru ehm um, kai comprenable <laughs> finante per tiu ehm um, eh uh, uh stresses de dolce amar o mi minesias mi metis tiun citajon citie set nun mi forgesis de qe ches as la canto uh, mi hontas set eh, ni bezonasiun an idealisto in qe idono fereron al popoloi i anca o esas ciam grava ehm um, considero to ciam oni persona fresca in kai una in activulo in kai sta bona anca interchangi eh, sperto in kai in preattivado eh, al la pli una e attiva e generazio e citiente anca ehm um, giusto per costruiti un da ripovezon ehm um, kai yes tu yes la de fio e mi ehm um, kion, mi sentas che exista sentia agado ehm um, kai uh, yes nun <laughs> <laughs> evle uh, plida homoi post kiam vi iom pli detale uh, auscultis pri tiu ci temo mi esperas ke mi ne tro tro rapide parolis mi ofte parolas iom rapide Uh, sed yes, uh, eble kelkai demandoi por pripensi, por discuti, kai denove, nove, kiel mi mensis anko en la comenzo, eh, uh, se vi volas discuti pri io au havas iun demandon, simple tui venu ce la mikrofonon au ec recte su la scenaion, kai stari, stari sur unu el tiui laut parolilae simboloi, um, kai diru kien vi volas diri. O eble unu e levu la manon, porque mi vidu ke vi volas eh, uh, diri iun. Kai la demandoi kiun mi pripensis ci tia est esto, kiun vi pensis pri, kiun mi just priparolis kun la chansoi kai defioi, eh, uh, ciu vi consentas, ciu vi pensas ke esas iu altonajo, au ciu vi havas iun ideon kiel al fronti quel kind in pri mi parola se esempio ehm um, e blanco demando pri neutralezzo esas ciam <laughs> classica interesa ferro chu se agas multe en um, contactas cun aliai eh, uh, membra organizoi de united chu gi agas neutrale la osia statuto chu gi povus esti pri neutrala chu gi devas esti mal pri neutrala Ehm um, kai kion lauvi eble la kunagado de teo in United ancora o atingo do trestas iui celoi quion vi pensas che estus egat in ginda e crom parto prenigo de niai parto activuloi en, en United eventoi ca invitoi, eh, cioè estas io plia cio più grande progetto quion vi pensas che estus in de construi iel. Um, ca eble anca o per vi mem, mi esperas che <laughs> vi iom entusiasmigetis vin anca o per tiu citemo, per uh, anca representado de teio in aliai contextoi, do, um, cio vi mem eh, havas iun specifan um, uh, talenton o manieron kiel vi shatus uh, uh, helpi pri tio, pri representato de teio en tiai aliai movadai contextoi. Do mi multega parolis nun, che <laughs> mi gioius se iu uh, havas iun opinion pri iu el tiui temoi. Mi pensas ke vi certe havas, sed eble ne ciui tui parolemas. Uh, do mi simple attendos. Simple levo la mano, neble, se vi, se vi volas... Uh, Aldoni, junal, al ki mi je mišus priparolisi. Av demandi se, jos iz neklara, simple nehezitu. Se ne estacijuji rektaj komentuj pri, eh, pri tiju. Um, mi, anka, ošatus in vitivin, ki um, mi, eh, mi meniš, si, faridži, mem, aktiva eh, pri tiju. Koment eh, so sekvi United, eh, Instagrame, kaj Facebooke, ali tretje regule. ehm um, uh, metas interesa in afisho in priactuala i proyecto i priactuala i temo i exemple CT ed extra vividas ehm um, una afisho giusta de hiera o qui es la uh, memoriga tago pri uh, la um, romae victimoi de la holocausto ehm um, kai eh uh, yes iliciam metas ti in dista distatigo in uh, consigo in pri pri ti ai grava i ehm sur la like, retejo de United, ki es ligilon po vas vidi tie, vi povas ĉiam um, lerni pri aktuala e projekto e uh, kampanjo e konferenco e es planata e por esti gestatigita. Do tio nur porque vi jam po iom kompreni pri kio ĉio pri United temas. Ehm um, ami ah, mi vidas manon de Manuela la tua do uh, se vi volas simple venu alla microfono o oh, sulla scenaion. Uh, yes. Tu je tie homo ipo vasaudi mi? Ah, uh, mi pensas che vi devas just veni sur la laut parolilan simbolon. Mi faris tion eraron hiero, kaj mi multe pagis por ti. Per, <laughs> per tu de minuto. Ah, uh, yes. Simple sur la. Yes, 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 exacto. Tu je tie? Eh, yes, vi staras bon. Yes. Bone. Nu mi am forgesis kiu mi vo. La voglio esis non. <laughs> yes fact. Ne, do un noi mi volis uh, gratuli um, al al vi kai al teio generale pri la agado en, en United. Uh, char, uh, mi memoras je, no la comenzo no ki Matteo nor igis membro de de United sed ne vere multe activis do ki la nura agado estis pa chi la membro cotison, kai <laughs> kai ricevi un revuon kai ni ne vere sis fakte ki fari che ti ho, che cioè, cioè, poste nei commenti, si sendi a TV, alla conferenza, e che um, c'è fed anche al clara, che poste a ti che venis poste, mi vedo che uh, Craigis i gis trebona tre collaboro. Uh, che, um, Yes, do mi pensis, char vi mensis uh, ti un uh, in societeio in the, the United, se to compreneble ili estos en, en, la Angla, do ciu eble teio vola, um, shatus fari un uh, pagio, no, eble ne ti un, eble ne condividi ti un afer